Tuzingka caan ah hmunkhat te thazaang lakṭi dingin ka rak i thimmi Baibal cacang hi Salm number 126, Salm number 126, caang nga in caang ruknak tiang kha a si lai. Salm number 126, caang nga in caang ruknak tiang kha a hmaisa a hmasat ah ka rak rel lai. Mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmh aunak he an zun lai. Ṭah buin thlaici aa phorhmi hna nih lunglawmhnak hlasa le facang phal i put in an ra kir lai. Mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmh aunak he an zun lai. Ṭah buin thlaici aa phorhmi hna nih lunglawmhnak hlasa le facang phal i put in an ra kir lai. Isaiah dal 20 le dal riat, caang 20 le caang thum khan ka rak rel lai. Isaiah dal 20 le dal riat, caang 20 le caang thum in khan ka rak rel lai. Ka chimmi hi ngai tuah u, kan chimhmi hna hi ṭha tein nan hna i chit tuah u. Lothlopa nih a lo cu thlaici tuhnak caah tiin a thuan lawng a thuang zungzal bal lo. A thuan dih cun thlaici kha a tuh hna, nannan te hna, zira te hna kha a tuh hna. Changvut le barli kha a tlang a tlang in a tuh hna i a lo ri ah thlaici dang kha a tuh hna. Pathian nih a cawnpiak caah a rian kha a ṭuan ning a thiam. Pathian nih a cawnpiak caah a rian kha a ṭuan ning a thiam. 29 nak in ka rak rel lai. Hi bantuk fimnak vialte hi ralkapbu Bawipa sinin a rami a si. Pathian khuakhannak cu a fimmi a si zungzal i thlaw a chuak zungzal. Lothlopa nih a lo cu thlaici tuhnak caah tiin a thuan lawng a thuang zungzal bal lo. A thuan dih cun thlaici kha a tuh hna, nannan te hna, zira te hna kha a tuh hna, changvut le barli kha a tlang a tlang in a tuh hna i a lo ri ah thlaici dang kha a tuh hna. Pathian nih a cawnpiak caah a rian kha a ṭuan ning a thiam. Pathian nih a cawnpiak caah a rian kha a ṭuan ning a thiam. Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan ko seh. Amen. Tikah Bawi Jesuh thangchiattertu lawng kan si ko. Lenglei dawhnak lenglei dawhnak lawng ca lenglei dawhnak lawng kan kawl tawn ca midang ca innka kan kai tawn kan umnak thlam i a bi tuk e. Na umnak thlam cu kau deuh tuah. Na umnak thlam Na umnak thlam kau deuh tuah. Na umnak thlam kau deuh tuah. Na umnak thlam na umnak thlam kau deuh tuah. Na tufa hna zong an i tlung lo unau. Na umnak thlam cu kau deuh tuah. Bawipa cu thinlung hi a zoh tawn i na thinlung in kha ṭha tein i zoh tuah. Na innpa na ca innpa ca le sifak santlai lomi na hawikom retheihmi na ṭuanpi hna an i tlum lo na umnak thlam ah. Na umnak thlam cu kau deuh tuah. Na umnak thlam, na umnak thlam kau deuh tuah. Na umnak thlam kau deuh tuah. Na umnak thlam, na umnak thlam kau deuh tuah. Na tufa hna zong an i tlung lo unau. Na umnak thlam cu kau deuh tuah. Kum thong hnih le kum 20 le kum nga February ni kua a zarh hnihnak dam tein a kan phaktertu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian a si caah Bawipa cungah kan i lawm tuk. Pathian min kan thangṭhat i cu ni le caan caan sunglawi ahcun kei zong atu bantukin nan hmai ah dir khawhnak caan ṭha ka hmuh khawh caah lunglawmhnak tampi ka ngei i hi bantukin rian a ka khinhtu ka rian ṭuanṭi hawi pastor te vialte cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzingka caan ah Bawipa thangṭhat dingin hika hmun ah a rami nu le pa, u le nau vialte, hawi le kom vialte nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nizan kan timi kha ahohmanh nih kir hnawh awk a ṭha lo. Nizan cu an liam cang. Nizan ah cu ka tuah lai, kha ka tuah lai tiah kan ti i kan tlolhmi vialte kha a taktak ahcun nizan kan timi caan kha a liam cang. Thaizing kan timi hi kan phan lai maw, phan lai lo, ahohmanh nih kan hngal lo. Thaizing ah cucu ka tuah lai, khakha ka tuah lai tiah saduhthahnak tampi a ngei na tein zinglei ah a tho ti lomi minung tampi hi vawlei cungah um a si. Cu chungah cun kannih zong khua a sami kan si caah thaizing timi cu kan ca a fiang lo ngaingaimi a si. Cucaah cun kan ca a sunglawi taktakmi le kan ca a biapi tukmi cu nihin kan timi kan caan hi a si ko. Cucaah cun Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si tiah a ti. Khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Cucaah cun nifatinte kan nunnak ah kan tuah awk a simi nihin ah kan tuah awk a simi kha nihin ah kan tuah awk si ko. Nihin ah Bawipa kan thangṭhat dingmi kha nihin ah Bawipa kan thangṭhat ding a si ko. Ziah annih ai pum lo tiah ka hal tawn hna i kum thar dih in kaa pum lai tiah a ti timi hi ka theih tawn. Kum thar dih cun kan phak lai le phak lai lo ahohmanh nih kan hngal lo. Hmaizarh timi hi kan phak lai le phak lai lo ahohmanh nih kan hngal lo. Khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si tiah Bawipa nih Pathian bia in a kan cawnpiak. Cucaah cun dawtmi ka nu le hna, ka pa le hna, ka u ka nau hna, kan mino hna, kan fale hna, nihin timi hi kan ca biapi bikmi cu nihin hi a si ko. Thaizing kan phak lai ahohmanh nih kan thei lo. Nizan le an liam cang. Nihin ah tuah awk a simi rian vialte hi nihin ah lim u sih. Nihin ah Bawipa sinah pek awk kan ngeihmi a si ahcun nihin ah pe u sih. Nihin ah Pathian sinah ngaihthiam awk, hal awk kan ngeihmi, sualnak kan ngeihmi cu nihin ah hal u sih law, ngol awk a simi cu nihin ah ngol u sih law kaltak u sih. Zeicahtiah kan nunnak kan lamtluan ah hin nihin tlukin a biapimi khoika hmanh ah um lo. Nihin tlukin kan ca a sunglawimi hi a um lo caah pek awk kan ngeihmi vialte nihin ah pek awk kan ngeihmi a um si ahcun nihin ah pe u sih. Nihin ah tuah awk kan ngeih si ahcun nihin ah tuah u sih. Nihin ah i dawt awk kan ngeihmi cu nihin ah i daw hna u sih. Thaizing timi caan hi zeitik hmanh ah ngang hna hlah u sih. Zeicahtiah thaizing hi kan phak lai le phak lai lo ahohmanh kan fiang lo. Thaizing timi hi na phan taktak lai maw? Thaizing ah kai chir te lai kan ti si ahcun thaizing hi kan phan taktak lai maw? Bia i hal tuah hna u sih. Nihin ah kan nunnak hi va liam ve taktak sehlaw Bawipa dawtnak kan thei taktak maw? Nihin ah kan nunnak hi va liam taktak sehlaw kan innchungkhur khar caah zeidah kan tuah tami a um? Kan Khrihfabu caah zeidah kan tuah tami a um? Cucaah cun a pakhatnak bik ah sawm kan duhmi hna cu nihin kan timi hi kan ca ni sunglawi a si. Nihin kan timi hi kan ca khamnak hmuh ni a si. Nihin kan timi hi kan caah thil ṭha tuahnak kha ding caah caan ṭha cem cu nihin a si. I chirnak kha ding caah ṭha bikmi zong nihin a si. Na nupi cungah ngaihthiam hal awk na ngaih si ahcun nihin ah hal ko. Na pasal cungah ngaihthiam awk hal ding na ngaih si ahcun nihin ah hin hal ko. Na fale cungah tuah awk rian kan ngeihmi um si ahcun nihin ah hin tuah ko usih ti hi a pakhatnak ah van in sawm kan duhmi hna a si. Cun ka chim hnga maw chim lo ti hi sau ngai kaa ruat i ka chim. Ka chim la lo ka ti ah hin a ṭha lo a si lo ti ka theih ko nain ziah dah ka chim hnga lo ti khi bia kaa hal fawn. Nan sinah hin chim ka duh ngai natein nan hmai minung sinah nan hmai kan khap hna lo. Cun ka chim la lo ka ti ah le ziah me hi a hmaan lo ti ka theih ko natein ziah dah ka chim hnga lo ti khi keimah le keimah sual kaa phaw fawn. Cucaah cun ka chim la. Keimah a ka ti hnawh timi lungput ahohmanh ngei lo ding zong zaangfah kan nawl hna. Cun kanmah zawn i a tlak si ahcun kan rak ruah ding zong in sawm kan duh hna. IBC ah rian ka ṭuannak ah khua ka hei ruat ngai tawn i kan ṭeia lo tiah ka ruat ngaimi thil khi zeidah si ti si ahcun cacawn nikhat ni in niruk ni tiang dawr kan hngak. Zinglei nazi paruk in zanlei nazi paruk tiang dawr kan hngak. Ni nikhat ah zarkhat ah ni sarih um i nikhat in niruk ni tiang dawr kan hngak. Zarhpini ah thlacamnak kan tuah lengmang mi hi zeitindah a si hnga ti khi ka ruat ve tawn keimah le keimah khi khua ka ruat ve tawn. Ningani ah vok kan that, caw kan that, na kan that, sia kan that i Bawipa kan thangṭhat kan ti. Zarhpini ah sang le veng khuami hna Christmas kan tuah kan ti. December nikhat in ni 30 karlak ah khin nikhat te dawr khar i Pathian ca pek kan sian lomi pawl khi keimah le keimah question kaa tuah lengmang. Zarhpini ah thlacamnak kan tuah i kan innpa kan chakthlang minung pahra in 15 karlak pum loin kan tuah hna va si kaw. Kanmah zong kan i pum lo, kan innpa chakthlang zong kan i pum lo. December nikhat in thladi tiang thla sunglawi a ummi ah khin Christmas kan tuah, Jesuh Khrih chuahcam tuah kan tuah kan ti, Bawipa kan thangṭhat kan ti na tein nikhat ni in niruk ni karlak ah nikhat dawr kha kan sian bak lomi khi Bawipa kanmah nih cun kan thangṭhat kan ti na tein zeitindah Bawipa nih a ruah ve hnga ti khi nai hrawng cu ka thinlung ah hin bia kaa hal lengmang. Khua ka ruat i mi hi cu kan tuah awkah IBC member nih kan tuah awkah ai tlak lo ti khi ka thinlung ah a ratnak hi a saupi cang. Ka chim la ka ti ah hin ka chim la ka ti ah hin fiangte minung nan hmai kan khap hna lo. Zeicahtiah nan bu le nan sa ka hong ei lengmang ve cu mu. Nan laksawng zong ka tingco cu mu. Nan thawhmi cheuhra cheukhat in lahkhah ka i cu mu. Ka chim hnga maw ti thlatam nawn bak ka ruat. Ka chim la lo ka ti ah hin ka thinlung ah hin a ṭha lo ti ka theih ko mi zia ka member sinah ka chim hnga lo. Timote cakuat kan rel si ahcun Pathian bia chim dingah na lu cungah khan thluachuah pek cangmi na si, rian khinhmi na si ti bak khi ka thinlung khin a ra tuk. Ka chim la ka ti khin nan hmai kan kha bak hna lo. Pumpak pakhat cio khin nan ka cungah nan thin hang la ti bantuk khi ka ruat fawn. Nan hmai ah kha in kan khap hna lo. Ka chim la lo ti ka ruah le ka thinlung ah a rami cu ya Bawipa biachim dingin Bawipa nih rian an fialmi na si. Bawipa biachim dingin Bawipa nih chiti an thuhmi na si. Minung mithmai maw na zoh lai Bawipa bia dah na zoh lai i na sia herhmi hi jiah na chim la lo ti bantuk khi a ra i tu zingka ka sermon ah hin aa ṭial lo. Ai ṭial lo na tein ka chim la lo ka ti ah hin ka thinlung nih a nuam bak lo. Pumpak aho pakhat cung hmanh ah ka chim duhnak a si lo. Khuami aho pakhat cung hmanh ah kan ti hnawh duhmi hna a si lo. Asinatein kan ruah chim cu kan rian, ruah cu nanmah nawl, tuah le tuah lo cu nanmah le Pathian nawl si. Nanmah nih nan innchungkhur khar ah fangkhat zong kan pe kho hna lo, a pek zong kan pe kho bal hna lo. Hmailei zong ah kan pe kho fawn hna la lo. Asinatein kan Khrihfabu kan rianṭuannak le kan ṭhutdirnak ah ka zoh ve lengmang tikah hihi cu a si deuh rua lo tiah ka thinlung ah hin a ratnak a sau tuk. Chim ka duh tuk, asinatein ka chim ngam lo. Nan hmai kan khap hna lo. Asinatein cucu rak ruat ve hnik u. Minung tampi zarhkhat ah niruk chung rian kan ṭuan kan ṭuan i zarhpini ah biakinn kan panh lo. Ziah annih ai pumh lo. Ziah na nu ai pum lo, ziah na pa ai pum lo. Rian a ṭuan, ai kholh, ai ṭawl, thil a su. Ziah nikhat ni niruk ni tiang ah khan thil suk le kholh le ṭawl cu caan kan pe kho lo maw? Zeitindah Bawipa hmai kan khah hnga ti khi ka ruat ko cu. Nunnak a kan petu Bawipa, damnak a kan petu Pathian, ṭhawnnak a kan petu Pathian, thluachuah vialte a kan petu Bawipa, kan sualnak le kan palhnak rel cawk lo a kan ngaithiamtu Bawipa caan ziah caan kan pek duh hnga lo. Ziah caan kan pek khawh hnga lo. Ti khi ka thinlung ah hin a khah bak in a khat. Cucaah cun ka ngamhtlak deuhmi cu bia ka cah hna, hmaizarh na pa ra seh, zeitindah Bawipa hmai khah? Zei hmaizarh na nu ra seh, zeitindah Bawipa hmai a khah? Zarhpi zarhkhat chungah a dam lomi cu dam lo pei kan si cu, a zawmi cu a zawmi pei an si cu, thong a tlami cu thong a tlami pei an si cu. Ramtang ah minung pa zeizat dah atu ah hriam he nam he kan thi la maw kan nung la ti an tlik an zam i rian an ṭuan. Mah ca cun dawtmi nu le pa u le nau hna, thlaici ṭha kan tu khawh nakhnga ding caah cun kanmah hi a dammi kan si hau. Thlaici ṭha kan tu khawh nakhnga ding caah cun kanmah hi a ṭhawngmi kan si hau. A zaw a fak i sizung a ummi hodah dum ah thlaici cu a tuh bal? Hodah lo a va thlo bal? A dam i a ṭhawngmi kan si hmasat tik lawngah pei thlaici ṭha cu kan tuh khawh lai cu. Cucaah cun Kum 2000 le kum 25 kar kan hlannak ah hin ka dawtmi hna, a ka dawi thla a ka campiaktu Khrihfabu member hna, zarhkhat ah ni sarih a um i zarhpini thlacam kan tuah hi cu van ruat de, van ruat ve deuh hna usih. Zarhpini caan i khuami he Christmas kan tuah le kum thar kan tuah le fellowship kan tuah zong hi ruat bak hna usih ti he kei cu a pakhatnak ah sawm kan duh hna. Kan ruah hrat lo si le nanmah le Pathian i ceih ko u. Kannih cu biaceihtu kan si lo. Asinain a hmaan rua lo ti kan hmuhmi kha chim loin um hi mawhphurh kan si la, a chimtu dingah Bawipa nih rian a kan fial. A ṭha lo ti kan thei ko nain kan chim duh lomi le kan chim ngam lomi, ka chim ngam lomi, ka midang hawi ka ti hna lo, ka chim ngam lomi hi sual phawt ka si lai ti hi ka nunnak ah ka re theih tuk caah cucu nan hmaika ah hin a pakhatnak ah chim ka duh. I Rian a kan fialtu hi ahodah a si? Pathian nih hin si hna seh ti a kan duhmi hi kan zate in um dih. Bawipa nih a ṭhu sawsawh dingin a kan ser lo, a to sawsawh dingin a kan ser lo. A um sawsawh dingin a kan ser lo, hmai ah a kal dingin Bawipa nih a kan ser. Amah sunparnak petu dingin Bawipa nih a kan sermi kan si. Cu a kan sertu Bawipa nih cun tukum ah hin thlaici tu a kan fial. Mitthli he thlaici tuhnak tiah tlang kan i ta. Cu a kan sertu Pathian, a kan dawtu Bawipa, a kan khamhtu kan siangpahrang, zeizong vial cungah nawl a ngei, keimah ṭhachin par cungah nawl a ngei, nanmah pumpak pakhat cio cungah nawl a ngeitu Bawipa nih rian a kan fial. Cu rian a kan fialmi cu mitthli he thlaici tuhnak ti kha si. Thlaici tuh a kan fialtu hi amah Bawipa Pathian a si cu. Jeremiah dal khat caang linak kan rel a si si ahcun na nu pawchung i naa sem hlan ah khan keimah nih kan hngalh cang a ti. Na nu pawchung i ser na si hlan ah khan keimah nih kan hngalh cang i na caah a thiangmi tinhpiakmi kan ngeih cang a ti cu. Keimah ka ca hin Bawipa nih tinhpiakmi a ka ngeih i nangmah na caah khan Bawipa nih tinhpiakmi a kan ngeih dih cang. Jeremiah dal 20 le dal 9 caang 11nak in kan rel si ahcun nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh e tiah a ti. Cucu nan ca vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai tiah Bawipa nih bia kan kamh caah Pathian min thangṭhat ko seh. Kan ca tinhpiakmi a kan ngeihtu hi Bawipa a si. Thlaici tu a kan fialtu hi Bawipa a si. Keimah nih thlaici ka tuhnak lo le nangmah nih thlaici na tuhnak lo kha pakhat hmanh ai lo lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan fialmi cu thlaici tu a kan fial. Thlaici kan tuh khawh nakhnga ding caah thlaici kan tuh khawh nakhnga ding caah thlaici tuh a kan fialtu hi ahodah a si ti hi kan hngalh a hau. Atu ah kan rem sasai lomi minung nih an duh na loin kan duh na loin a kan fialmi rian hmanh pei kan duh na loin kan ṭuan i kan tuah cuahmah hi. Nunnak pek tiangin a kan dawi, nunnak pek tiangin a kan khamhtu, kan sualnak le kan palhnak vialte a kan ngaithiam i zungzal van nunnak ro zong pek a kan duhtu Pathian nih thlaici tu a kan fial. Thlaici kan tuh khawh nakhnga ding ca zongah hin thazaang hi amah kut chungah dah um cu. Thlaici kan tuh khawh nakhnga ding ca hin thazaang a rak ngeitu taktak hi kanmah kan rak si naisai. Kanmah kan rak si naisai lo. Thlaici kan tu khawh nakhnga ding ca ṭhawnnak a kan petu, fimnak a kan petu, hngalhnak a kan petu, ralṭhatnak a kan petu, thil tuah thiamnak a kan cawnpiaktu hi minung an si lo, Bawipa a si. Cucaah cun ka dawtmi ka nu le hna, ka pa le hna, ka mino le hna, kan fa le hna, thil ṭha hi ka tuah kho lai lo tiah na thinphang hlah. Zeicahtiah kan chungah rian a ṭuantu hi Bawipa a si cu. Thil ṭha tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga, cu nan ngeihmi thil ṭha tuah duhnak lungthin nan ngeih khawh nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko tiah Filipi chungah a kan chim. Thil ṭha tuah duhnak lungthin nan ngeih khawh nakhnga, cu thil ṭha tuah duhnak lungthin nan ngeihmi kha a tak in nan tuah ṭuan khawh nakhnga ding caah hin Bawipa cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko a ti. Kanmah thazaang thamtham in cun nan hmaika mi nih panga hmanh a dir kho ding kei zong ka si lo. Nannih zong nan si ve lo. Zeicahtiah minung cu minung hme kan si cu. A pal khomi, a sual khomi, a tlu khomi, a ril khomi lawngte kan zate kan si. Kolos dal khat caang 11 in a tanglei na rel a si ahcun zeizong vialte ah intuar khawhnak tha le zaang nan ngeih khawh nakhnga amah thazaang chungin a chuakmi thazaang nih in ṭhawnter ko hna seh a ti. Zeizong vialte in tuar khawhnak tha le zaang nan ngeih i thil ṭha nan tuah khawhnak hnga ding caah amah Pathian thazaang chungin a chuakmi thazaang nih in ṭhawnter ko hna seh a ti. Kan electric mei a ceu khawhnak hnga ding caah cun kan mi set nganpi ah a hram ai peh cu. Nangmah le keimah nih thil ṭha kan tuah khawh nakhnga, Pathian duhmi thlaici kan tuh khawh nakhnga, Pathian duh ning in thlaici kan tuh thiam nakhnga ding caah hin kanmah lawng kan rak si naisai lo. Kanmah lawng rak si usih law zei thlaici zong a tuh kho ding kan um lo. Zei thlaici zong a zun kho ding kan um lo. Sihmanhsehlaw kannih kan hram taktak cu Bawipa a si. Atu ah hin kan nunnak ah ṭemṭawntu thil na ngei maw? Na nunnak ah thlak na duh taktakmi, na nunnak ah ṭemṭawntu thil na ngei maw? Kaltak na duh taktakmi thil a um ah Bawipa bawmh hal hmanh. Pathian nih cun zeitindah a aumi paoh cu leh lo nak kan um lo cu ta. Nan kau ahcun kan leh hna lai, a thukmi le a nganmi thil kan chimh hna lai. Hal u law nan hmuh lai, kawl u law nan hmuh lai, innka cu king u law innka cu hun piak nan si lai. Nanmah hmanh nih nan fale kha thil ṭha pek nan hngalh hna a si ahcun vancung khua ummi nan Pa sinah Thiang Thlarau a halmi cu an pek hrimhrim hna lai tiah pei Luka thawngṭha chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimh kha. Ka nu le hna, ka pa le hna, ka mino hna, ka fale hna, thil ṭha tuah nan duh taktak maw? Thil ṭha thlaici tu nan duh taktak maw? Kanmah thazaang nih a zat lo, Bawipa kha na lungthin tak tein hal. Thlah na duhmi, thlak na duhmi na nunnak ah an ṭemṭawntu kha zeidah a si? A kan ṭemṭawntu hi pakhat le pakhat kan i khat lo cu. Kei ka caan hna ahcun ka tuah te lai timi nih a ka ṭemṭawn ve. Ka tuah te lai timi a tam tuk nak an cu nih cun Khrihfabu nan inn zong a ka phakter kho lo. Hmaizarh ah ni chung ka len te hna lai, hmaizarh ah tiah kan phawt hna le tu chun ah kan leng kho hna lo nak a ruang zong ah ai tel. Thaizing ah timi rian chiahnak nih ka nunnak ah a ka ṭemṭawn. Cucu Bawipa sinah lungtak tein ka hal si ahcun Bawipa nih a ka thlak piak cuahmah tiah keimah zong kai ruah. Nanmah cio zong nan nunnak ah na ṭemṭawntu thlaici ṭha na tuh khawh lonak kha ding ca na nunnak an ṭemṭawntu thil a um ve maw a um ve ṭheo lai. Bawipa sinah na lungthin tak tein thla cam. Bawipa sinah na lungthin dihlak in bung law Pathian kha bawmh hal u sih. Amah thazaang chungin a chuakmi thazaang nih in ṭhawnter hna seh tiah mithiang Paul nih Kolos dal khat caang 11nak ah a kan chimhmi cu a si. Thlaici ṭha kan tuh khawhnak hnga ding caah cun thazaang kan herh cu, ṭhawnnak kan herh cu, power kan herh cu, ṭhawnnak kan herh. Cucu vawleicung chaw le va zongah a rak um taktak lo. Vawleicung fimthiamnak taktak zongah a rak um lo. Vawleicung ṭhawnnak taktak zongah hin a rak um lo. Khoika dah a um ti cu kan Bible ca nih a kan chimh. Isaiah dal 30 caang 18nak ah Bawipa i Bawi lunglawmhnak hi Bawipa i bochannak chungin a rami a si ee a ti. Ka nolh ṭhan lai. Isaiah dal 30 caang 18nak phungchimnak ah voi thum voi li ka chim cang. Kei zong thazaang ka lak tuk caah nan lak lai tiah ka ruah caah ka chim lengmang. Lunglawmhnak kan timi hi Bawipa i bochannak chungin a rami a si. Lunglawmmi si kan duh cio ko lo maw? Lunglawmmi si kan duh si ahcun Bawipa kha i bochan hna usih. Nizan ah lam an ṭhihruaitu Bawipa kha nihin ah an ṭhihruaitu Bawipa a si. Thaizing ah kan ṭhihruaitu ding zong kha cu Bawipa a si lai. Lunglawmhnak hi Bawipa i bochannak chungin a rami a si. Nehemiah dal riat caang hranak in a tanglei deuh na van rel si ahcun Bawipa ah an i lawmhnak kha an thazaang a si ee a ti. Bawipa ai lawmmi cu thazaang an ngei zungzal. Bawipa ai lawmmi cu thazaang an ngei i cu thazaang in cun thil ṭha, thlaici ṭha cu an tuh khawh cu. Cucaah cun lunglawmhnak hi Bawipa i bochannak chungin a rami a si. Lunglawmhnak kan timi cu Bawipa i bochannak chungin a rak rami a si. Bawipa ai lawmmi taktak cu thazaang an ngei i ṭhawnnak an ngei. Ka nu le hna, ka pa le hna, nizan hrawng kha vitamin rawnh kai tim. Pen min ji maw pu bik te dawr ah ka va cawk hnga, zeidah ka va cawk hnga ka ti. Ka thazaang khi biatak tein a dih ve ka pumsa thazaang khi. Khoika dah thazaang ka lak hnga, zei vitamin dah ka cawk hnga ka ti. Ka cawk luklak hlan ah tu zingka hi a phan le kai runh lo. Asinatein Bible kan rel lengmang ah hin lunglawmhnak taktak hi Bawipa sinin a rami a si. Cu lunglawmhnak a rak tingcomi cu thazaang an ngei, ṭhawnnak an ngei. Na nunnak ah na thlah khawh lomi thil zeidah um? Na nunnak ah an ṭemṭawntu thil zeidah um? A ka ṭemṭawntu le nangmah an ṭemṭawntu thil ai khat lai lo. Asinain cu a kan ṭemṭawntu thil kan hrawh khawhnak kha ding caah cun Thiang Thlarau bawmhnak hal usih. Bawipa kha hal usih, Bawipa nih kan bawmh hna lai. Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Nangmah cu na min in kan auh, keimah ta na si ti hi IBC ahcun kan olh peng ko lai. Bawipa ta kan si kan i hngal lai lo ti ka thin a phang tuk. Bawipa ta kan si kan i hngal lo ahcun mi mithmai kan zoh peng ko lai. Mi mithmai zoh cu a fawi ma har har tuk huam ding si lo. Na pawcawmnak ah mi mithmai zohmi si hmanh tlawmpal ah an in holh chuah la. Cu zat kha zat kan kuat cang an in ti la. Cu caah cun pawcawmnak zong ah mi mithmai zohmi kan si lo ding hi Bawipa nih a kan duh bakmi si ko. Cucu Bawipa kan i bochannak chungin a ra dingmi thluachuah an si. Kan rianṭuannak zongah Bawipa mithmai a zohmi tu si hna usih. Minung mithmai zohnak nakin a ṭha deuh tukmi cu Pathian mithmai zoh a si. Minung cu thluachuah kan i pe kho taktak lo. Bawipa lawng thluachuah hram a si. Cucaah cun Bawipa kan i bochan lawnglawng ah hin thlaici ṭha a tuh khomi kan si lai ti hi a pahnihnak ah thazaang la dingin kan sawm ko hna. Amah thazaang chungin a chuakmi thazaang nih in ṭhawnter hna sehlaw thlaici ṭha a tuh khomi a vorh khomi member si ko usih ti hi a pahnihnak kan sawm hna. A pathumnak ah thlaici kan vorhnak ding caah zei hriamnam dah kan hman lai? Ral a tu cuahmah mi hna nih cun ral teinak hnga ding caah ral hriamnam an hman. Cucaah cun Exodus dal 13 caang 18nak ah Israel mi hna ramcar i an vah lio ah khan hriamnam tling tein an i ken ee a ti. An kiang an kap ah an tonmi ral an doh khawhnak hnga ding caah cun ral hriamnam an i ken. Biakinn lo ah kan nu le kan pek tikah khan zeidah kan i ken tawn kha sa le ei kan i ken a si lo maw? Tuhmui kan i ken a si lo maw? Namte kan i ken si lo maw? Biakinn hnawhnak hnga ding caah puanchia kan i ken i cuticun biakinn thenhnak hnga ding caah hriam le nam kan i put. Tangruk kan kai lio ah kan siapa nih tuhmui ai ket lomi paoh nan kut thlir u a ti kan kut kan rak thlir i tuhmui ai ken lomi paoh kha fung in a rak kan chaih. Sianginn rian kan ṭuan lai ti tuhmui nan i ken lomi hi zei in dah tuhmui nan vai hramh nan thlawh la kan ti le fung bak in a rak kan tuk. Atu tiang ka philh lo kan siapa hi kan inn pawng te um ko. A cungah kaa lawm tuk. Nun a kan chimh si cu. Rian kan ṭuan la ti tuhmui i ken lo cu thathut bia bak si cu. Hriamnam i ken lo cun rian ṭuan khawh si lo. Kan ni ni te thlaici ṭha kan tuh khawh nakhnga, thlaici ṭha kan vorh khawh nakhnga ding caah hin zei hriamnam dah kan i ken lai? Pathian bia. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng kap hnih a har vainam nakin a har deuh. Hlang lakin a cheu khawh. Hliah le cang vialte an i ten khawhnak vialte kha a cheu khawh. Pathian bia cu a dihlak in Bawipa nih thaw thaw a chuahmi a si, thaw a chuahmi a si. Kan palhnak vialte remnak dingah a ṭhahnemmi cu Pathian bia a si tiah pei Timote cakuat chungah Timote cakuat pahnihnak dal thum caang 16 ah a kan cawnpiak kha. Kan nunnak kan lamtluan ah hin nu le va kan i pehtlaihnak zongah Pathian bia ning in i pehtlai usih. Va le hna nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u a ti. Nizan ah tinṭan ka pe i chun nitlak te Carson Baptist chat ah kan pa le hna ka ti. Nan thil voikhat zong a su lo i nan nau ek voikhat zong a rak su lomi midang nu pawl hmanh kha bianem le awka ṭha in nan chawnh hna a si si ahcun nifatin na thil an sukpiak in na rawl an chunhpiak i na fale zun le ek vialte a fimtawltu kan nu le kha biahrang in chawn hna hlah u timi cu a ṭaya maw ṭaya lo tiah kal hna i hringtu kan pa le pawl a ṭaya bak saya ma an ti. A ṭaya khe cu mi mi nupi kan hni oi khat zong su lo kan thil voi khat zong bil lo i kan rawl voi khat zong a chuang lo mi hmanh ṭihzah upatnak kan chawnh hna si ahcun zeizong te a kan tuahpiaktu kan nu le kha biahrang in chawn hna hlah u ti kha kan pa le hna hmaizahnak le ṭihzahnak in na chawnh lai ti kha Pathian bia nih a kan chimh ning te bak a si. Nupi le hna nan va le tangah i dor u a ti. Nan hmai ah matin ka au ngai ka au ngai ko natein kan pa lianpi hmai pa hmai ah cun a thlum bikmi aw ka nem in ka chawnh awk a si. A tangah kaa dor ding a si kha Pathian bia nih a ka cawnpiakmi a si. Cucu nu le va kan i pehtlaihnak zongah Pathian bia in kan i pehtlaih ahcun kan innchungkhur khar hi a dam hrimhrim lai. Kan innchungkhur khar hi kan i lawm lai i kan i nuam ko lai. Vancung pennak langhtertu a si ko lai. Fale hna nu le pa he kan i pehtlaihnak ah Pathian bia ning i pehtlai usih. Na nu le na pa nawl ngai, chimh ngai ti si ko. Ka nu le ka pa bia ka ngai kai chir timi an um lo dawh. Ka ngai lo le kai chir timi an um ti kha tuan ah ka chim cang. Hi thlaici ṭha kan tuh khawhnak hnga ding caah kan hriam, kan nam, kan tuhmui le kan nam tong a si dingmi cu Pathian bia a si. Bawipa bia kan innchungkhur kha rei lo sih. Bawipa bia nih pehtlai usih. Bawipa bia in nung hna usih. Bawipa bia ning tein innchungkhur khar pumhnak tuah usih law thla cam usih. Kan kiang kan kap ah ral a tampi ko. Kan khua kan ram kan boruak sining a ṭha maw ṭha hlah. Nan mitthli a tla maw kan mitthli a tla. Nan i lawm maw kan i lawm lo kan ngaih a chia. Kan hawi kan kom kan innpa kan chakthlang nih an tonmi boruak sining kan zoh tikah ngaihchiatnak le lungretheihnak le awlokchonnak a tam tuk. Cu vialte lakah teitu kan si khawh nakhnga ding cah cun kan nih nih kan i put dingmi kan hriam le kan naam cu Pathian bia a si ti hi a pathumnak ah thazaang pek kan duhmi hna si. A donghnak ah zeitik caan ah dah thlaici cu kan tuh lai? Zeitik caan ah dah thlaici cu kan tuh ne lai? Zingka caan ah phun tuah. Zeitik caan ah dah kan phun lai i zeitik caan ah dah thlaici kan tuh lai? Phungchimtu dal 11 caang linak nih fiang tuk in a kan chimh. Zeitik caan ah dah thlaici kan tuh lai ti hi amah Pathian bia lila nih dawh a kan cawnpiak cu. Phungchimtu dal 11 caang linak kha kan rel a si ahcun thlitu le nikhua an ṭhat tiang na ngan peng ko ahcun thlaici zeihmanh na tuh bal lai lo i zeihmanh zong na zun bal pek fawn lai lo tiah a kan chimh. Thli a hrang tuk, thli a daih tikah thlaici ka tuh te lai. Nikhua a chia tuk, nikhua a ṭhat tikah thlaici ka, ti, ka tuh te lai. Ni a lin tuk, ni a dulh tikah thlaici ka tuh te lai na ti a si si ahcun zei thlaici hmanh na tuh manh lai lo ee ti. Zei thlaici hmanh na tuh lo ahcun zei thlaici zong na zun bal pek fawn lai lo ti hi Pathian bia nih a kan chimh. Cucaah a fiang komi cu zeitik caan paoh ah thlaici cu tuh zungzal ko u sih. Zeitik caan paoh ah kan ngeih a chiat cuahmah zongah thlaici cu tuh u sih. Kan i lawmh cuahmah bu zongah thlaici cu tuh u sih. Kan fale an ṭah cuahmah zongah thlaici cu tuh u sih law kan sung le kan zatlak cuahmah lio caan zongah thlaici tuh hna seh ti a kan duhtu hi kan Pathian a si. Thlaici tuh ningcang ka thiam lo tiah a timi kan um sual maw? Thlaici tuh ningcang ka thiam lo tiah a timi nan um sual maw? Voikhat ah telephone kan i set. Zei thla na tuah tiah an ka hal. October thla si cang cu October cu khua sik cang. Thingkung keuh seipiu ya kung 50 ka caw le kan dum ah tuchun cu vai thawpat kung kung 50 ka tuh lai tiah kan pa kha ka chimh. Lianpi nu October thla in thingkung cin phung le thlaici tuh phung ah maw na ruah a ti. Ziah zeitik paoh ah ka tuh la le nung la tiah pei ka ruah ko cu na cawk cang le va tu va cing ko ne a ti. Ka cin le kung hnih hmanh a nung lo ka va kawl ṭhan hna. Asinatein thlaici kan timi Bawipa nih a kan fialmi cu kha bantuk theikung bantuk kha si lo. Amah le a caan hoih in khan a rak si lem lo. Zumhnak thlaici, Pathian bia, thlaici taktak hi zeidah si ti hi caan kan ngeih tikah cun kan zoh ṭhan te hna lai. Ka thiam lo, ka rak thiam lo caah October thla cun thawpat kung cu ka va bun an thi pat a kih tuk caah Hakha a kih tuk caah. A caan lo ah ka tuh. A ningcang ka thiam lo caah an thi. Cu bantukin thlaici tu ka thiam lo tiah a lungre theimi kan um maw? Tunai ah pei Baibal ah kan rel ko kha. Isaiah dal 20 le dal 8, caang 20 le caang 4 in a tanglei kan rel a si si ahcun Lothlo pa nih a lo kha thlaici tuhnak caah tiin a thuan lawng a thuang peng lo. A thuan dih cun zira cite hna, nannan cite hna kha a tuh hna. Changvut te hna le thlaici dangdang zong kha a tuh hna i lo kam ah lo a tlang tete ah khan thlaici dangdang zong kha a tuh hna. Pathian nih a cawnpiak caah a rianṭuan ning kha a thiam ee a ti. Rianṭuan ningcang a kan chim duhtu zong hi Bawipa dawh a si cu. Thlaici tu ningcang a kan chim duhtu zong hi Bawipa a si. Cucaah cun kan mino hna hmailei ah zeitindah rian ka ṭuan lai, zeitindah saduh ka thah lai, zeitindah innchungkhur khar ka dirh lai i zeitindah ka pawcawmnak kongah zeitindah khua ka sak lai timi kong kan hngalh lo si ahcun lungthin tak tein Bawipa sinah thla cam u sih. Nan nan ci te hna, zira ci te hna, changvut ci te hna, tuh ningcang le thlaithlak vialte a kan chimtu hi Bawipa nan Pathian keimah ka si ti hi Baibal ca nih a kan chimhmi a si. Pathian nih a cawnpiak caah a rian kha a ṭuan ning a thiam ee ti. Pathian nih a cawnpiak caah a rian ṭuan ning kha a thiam a ti. Kan rianṭuan ning kan thiam khawh nak hnga ding caah hin Bawipa nih kanmah lawng a kan kaltak bal lo. Bawipa nih fim a kan chimh, Bawipa nih a kan cawnpiak. Cu Bawipa nih a chimh khawhmi, Bawipa nih a cawnpiak khawhmi kan si khawh nak hnga ding caah cun Bawipa kha kan naih ve a hau. Rak kan naih u law kan naih ve hna lai tiah a kan chimh cathiang ah. Rak kan naih u law kan naih ve hna lai tiah pei a kan ti cu. Zeiti lam in dah Bawipa cu kan naih khawh? Thlacamnak in Bawipa cu kan naih khawh. Cathiang relnak in Bawipa cu kan naih khawh. Hlasaknak in Bawipa cu kan naih khawh. Thawngṭha bia an chimmi ngaihnak thawngin Bawipa cu kan naih khawh. Rak kan naih u law kan naih ve hna lai tiah Bawipa nih a kan chimh. Bawipa nih fim kan chimh hna lai i kan cawnpiak hna lai. Thlaici tuh ningcang zong Bawipa nih kan chimh hna lai. Thlaici petu zong Bawipa kan Pathian a si ti kha Cathiang kan rel a si ahcun hmun tam tuk ah hin kan rak hmuh khawhmi a si. A ṭhami um si ahcun Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.